Bienvenidos a Mente en Calma. Te presento esta serie de cuentos mindfulness para disfrutar con los más pequeños de la casa. En esta oportunidad quiero presentarte El bosque de los susurros. Es un lugar donde los árboles hablan y ayudan a los niños a escuchar sus emociones. Cierra tus ojitos y toma una respiración profunda. Inhala, exhala. Siente cómo el aire entra y sale suavemente, como si fuera una caricia de viento. Ahora imagina que estás en un campo verde, rodeado de flores que se mueven con la brisa. De repente, notas algo brillante en el suelo. Es una pequeña llave dorada que reluce con la luz del sol. Al tomarla en tus manos, sientes un calorcito agradable y como por arte de magia, aparece ante ti un sendero secreto. Al seguirlo, te das cuenta de que estás entrando en un bosque encantado. Los árboles son altos y majestuosos, con hojas que parecen susurrar palabras dulces. Cada vez que das un paso, el suelo bajo tus pies cruje suavemente, como si el bosque te estuviera dando la bienvenida. Respira profundo. De pronto, uno de los árboles te habla con voz tranquila y suave. Bienvenido al bosque de los susurros. Aquí las emociones tienen voz y te ayudarán a conocerte mejor. Observas a tu alrededor y notas que pequeñas luces flotan en el aire, como luciérnagas. Y cada luz representa una emoción. Algunas brillan con colores cálidos, como el amarillo y el naranja. Otras con tonos más suaves, como el azul y el violeta. El árbol te invita a acercarte a una de las luces. Es una luz azul brillante flotando cerca de tu mano. Tómala con cuidado y siente qué emoción trae para ti. Al sostenerla, notas que es una sensación de tristeza. Pero el árbol te recuerda algo muy importante. Las emociones no son buenas ni malas, solo vienen a darte un mensaje. Puedes observarlas, como cuando miras una nube pasar en el cielo. Tomas una respiración profunda y le dices a la luz: te veo, emoción. Gracias por visitarme. Lentamente, la luz azul comienza a transformarse en un suave resplandor dorado. Y ahora puedes sentir la calma. El árbol sonríe con sus ramas y te dice: eres muy valiente por escuchar a tus emociones sin miedo. Siempre estarán contigo, pero tú decides cómo abrazarlas con amor. Ahora, en tu corazón, sientes una calidez especial. Sabes que cada una emoción llega y que podrás recibirla con paciencia y con cariño. Respira profundamente una vez más y siente cómo la paz te llena.
Ahora tomas otra luz y esa luz es una luz brillante de color naranja y sientes cómo hace hormigueos en tu panza y puedes reconocer la alegría y la observas y le das gracias por crear lindos recuerdos en tu memoria. Poco a poco, el bosque comienza a desvanecerse y regresas al campo verde donde encontraste la llave. Sientes tus pies en el suelo, tus manos descansando. Cuando estés listo, cuando estés lista, abre lentamente tus ojitos. Y recuerda, todas tus emociones son bienvenidas. Y tú eres un ser maravilloso y valiente. Gracias por haber escuchado este cuento de mindfulness. Si te ha gustado, puedes darle like y compartirlo. No te olvides de suscribirte a nuestro canal para no perderte ninguno de nuestros cuentos mindfulness ni de nuestras prácticas de respiración.